Oke, hai semua, saya Sande dan ini Sharon. Jadi hari ini kita berada kembali dalam TikTok Japan. ya TikTok Japan Sabah ataupun Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Nanti orang pikir kita nih, kok nih ini apa nih ya? Japan. Dia pikir Jepun, Sharon. Selalu orang tersilap itu. Jadi hari ini kami dua bersiaran secara langsung lagi pada hari ini setiap jam 2:30. Tapi kami ada lambat sedikit tadi sebab kami dikejar oleh ngor tadi ya. Ada kejadian yang jangan cerita ya. Biar kita yang tahu. Ya, biarlah dia berlalu. Oke. Jadi hari ini seperti biasa kami akan kongsikan kepada Anda aktiviti-aktiviti yang berlangsung di sekitar Anda ataupun isu-isu semasa isu-isu pun boleh. Jadi kita lihat di sini. Oke, thank you Nat, thank you apa Karosa. Kita tengok dulu lah. Thank you yang sudah join, yang sudah share kita punya live pada hari ini kan. Oke, hari ini sebenarnya kami berada di perumahan, bagian perumahan lah. Oke, tadi pagi sebenarnya kita sudah pergi di kedai kan Sharon? Iya, kita jalan-jalan tadi kan. Kita jalan-jalan, bukan setakat jalan-jalan yang kosong-kosong saja. Betul. Kami pergi ke satu perniagaan lah betul kan kedai. Ya. Kami pergi pasang bendera di sana. Ada yang pasang bendera sana, sambil-sambil tuh kita melihat juga lah sebab kita mau ke hari kebangsaan. Si Sharon macam apa itu? Hari Kebangsaan. Kita mau menuju ke Hari Kebangsaan pada bulan Ogos ini. Seperti biasa pada 31 Ogos, Hari Kebangsaan. Dan tidak lupa juga Hari Sabah. Sebab kita rakyat Sabah, kita tidak lupa juga Hari Sabah adalah pada 31 Ogos yang diwartakan pada tahun ini. Tapi sebenarnya kami mau kongsikan juga kepada kamu orang semua yang sedang menonton ini. Seperti biasa, kita melangsungkan kempen Satu Rumah Satu Jalur Gemilang, Jalur Gemilang. Menyanyi sudah saya. Oke, 1R1J. Sharon, 1R1J. Ya, so sekarang nanti saya kasih tunjuk kamu orang, ada sedang pasang-pasang bendera sana kan Sharon? Ada aktiviti sana tuh sedang semangat. pasang-pasang semangat dorang. Sebab kita memang semestinya Sharon, kita mau mencintai lah bahkan kita punya negara dengan menunjukkan kita mengibarkan jalur gemilang. Sebab jalur gemilang ini pun salah satu identiti bagi negara kita juga. Inilah masanya untuk kita tunjukkan kita punya rasa cinta dan sayang kepada tanah air kita. Betul tuh. Jadi macam mana kemudian itu satu rumah satu jalur gemilang. Tidak susah juga, ada juga banyak di kedai ataupun macam tadilah kita pergi kan masih ada menjual. Betul, ada sudah start menjual. Ada start menjual, ada start jual pasang kan tadi Sharon, beberapa kedai. Kan? Ya. Tapi Sharon mungkin Sharon boleh kongsikan juga tata cara mengenai pemasangan sebab kenapa? Tadi kan kami tengok, memang dorang semangat sudah pasang, tapi ada tapi dia. Salah pula dorang pasang, kan terbalik lah. Mungkin dorang kurang tahu. Kurang tahu. Tapi sebenarnya saya pun baru tahu cara dan etika pemasangan bendera yang betul. Di tangan kami ini ada risalah. Kan, mari kita tengok. Kita sama-sama kongsikan. Kongsikan pada dorang sedikit informasi lah mengenai jalur gemilang sebab ada yang pasang dengan cara yang tidak betul. Sebab saya sendiri pun kadang-kadang mungkin terlepas pandang. Kadang-kadang kita pun macam bingung, betul kan? Bingung. Jadi inilah masanya kita kongsikan pada kita punya pengikut sedikit mengenai tata cara lah. Coba Sharon kongsikan pada dorang nih. Oke, cara pemasangan dia kan bulan sama bintang tuh dipasang secara melintang sahaja. Lepas tu tidak boleh yang bulan bintang tidak boleh di bawah, mesti di atas. Dan memang melintang sila, tidak boleh juga yang apa nak panggil menegak. Menegak itu tidak boleh. Tapi ada juga jenis-jenis bendera lah bahkan. Ya, itu lah batu. Coba tunjuk dong sikit Sharon, boleh kan? Nampak kah? Tapi terbalik nih kalau di sini. Ya, dia macam ini panduan. Sedikit. Tidak juga terbalik. Ini panduan kibar bendera lah kan Sharon? Betul. Nampak nih, dia ada banyak size dan cara lah. Kita boleh nampak. Tapi untuk dapatkan ini Sharon, kita boleh tengok juga di media sosial kita, Jabatan Penerangan. Ataupun boleh datang pergi kita punya daerah-daerah lah. Ada Jabatan Penerangan daerah tuh. Boleh ambil risalah untuk tahu lebih lanjut kan. Jadi kita kena pastikan kalau di kedai ini kan memang bermacam jenis bendera yang kena jual. Kita sendiri kena alert mana yang
Betul. Yes. Untuk kita beli dan pasang. Oke, mungkin kita boleh tengok nih. Boleh kita tengok kayak ini? Pasang-pasang nih sedikit. Makin sibuk Nah, sudah. di Jom. sini taman perumahan nih kita sudah buat pemasangan sedikit bendera-bendera di sini jalur gemilang, oke? Jalur gemilang sebab kita tahu. Nah, kita mau tengok betul kah tidak? Betul kah tidak? Oke, betul Cek, betul. cek. Ada Cara dia pengawas. pasang betul. Tapi sebenarnya Sharon, saya baru tahu juga, bukan saya baru tahu, saya ada terbaca juga. Macam tidak nampak dalam muka kami kan? Sini gelap, sedikit. gelap. Saya ada ternampak juga cara pelupusan Iya, salah satu kan. Coba Biasanya Sharon, kalau kita kasih nampak- share dulu ini cara pelupusan Oke. nih. Biasanya kalau kita suruh pasang nih kan kadang-kadang orang tidak buka, semangat betul. betul. Terus dia lusuh macam cara kita pelupusan adalah tidak boleh buang ke dalam tong sampah. Jadi cara pelupusan dia adalah dibakar Ah. secara tertutup, Tertutup. dan bukan di tempat awam. Time bakar itu kan bukanlah yang secara yang terbuka di tempat. nggak Tiba-tiba boleh kamu lah, itu macam bendera kau tu. buang Iya. sana terus kau Iya, enggak boleh begitu. awas, Enggak boleh. awas, Nggak awas, boleh. Jadi mesti ada cara pelupusan yang betul untuk kita punya bendera, pembuangan, pelupusan secara tertutup, Tertutup. dan juga bukan di tempat orang awam lah kan Sharon. Betul. Macam semangat pula saya mau kasih tahu yang bendera. Ada langsung Sharon. Itu salah satu apa tuh orang bilang cara untuk kibarkan bendera Malaysia ataupun cara untuk pasang bendera dengan betul lah kan Dan Sharon. pelupusan dia lah. Ya. Selamat petang dia bilang. Kita lihat dulu kita punya followers sedikit. Hai, selamat Iya, petang. mesti dia tengok Facebook Jabatan Penerangan. Itulah dia tahu. Yes, sebab Jabatan Penerangan pun dia ada Facebook juga yang menerangkan mengenai pemasangan. Iya. Maaf. Minta maaf saya. Tersebut pula pas. Ya, enggak. Ya, tidak dibenarkan. Hafiz Yaakob, jom kita kibarkan bendera jalur gemilang. Yes. semangat. Dan Sharon, saya mau kasih tahu juga untuk pengetahuan kita punya follower nih. Pada bulan 8 ini seperti biasa Jabatan Penerangan Negeri Sabah ataupun Jabatan Penerangan Malaysia lah selalunya akan melangsungkan kembara KM, Kembara Merdeka Jalur Gemilang, KMJJ. Macam syok kan ini? Selalunya dia akan berlangsung 2 minggu begitu. Tapi saya tidak tahu tarik bila yang bermula. Saya tidak dapat kongsikan pada kita punya follower yang sedang tengok. Jadi kita cuma boleh kongsikan yang dia akan pergi lagi ke daerah-daerah. Jadi apa yang akan berlaku nih sebenarnya? Sebab saya kan baru jadi, saya tidak tahu. Jadi kan kongsi lah. Oke, untuk pengalaman saya lah sedikit mengenai kembara ini, oke. Saya pernah ikut 2 minggu. So waktu itu kita akan kibarkan jalur gemilang dan kita akan give awareness kepada masyarakat kita lah mengenai jalur gemilang kita kibarkan. Dan juga selain itu kita ada buat juga program community di setiap daerah. Dan setiap daerah tu akan ada satu checkpoint yang kita akan, kalau dulu kita akan checkpoint maksudnya kita akan berikan bendera ataupun ada dulu macam obor-obor kayak itu nasi laksa. Macam selalunya berlari kan. Kali ini kita akan guna kereta. Tapi di sana Sharon sebenarnya kita maksudnya di sini kita sebenarnya menunjukkan semangat cinta akan negara juga yang maksud saya peserta kembara nih. Sebab dorang berkorban dari segi masa, dari segi mengorbankan meninggalkan ahli keluarga dorang lah. Iya. Selama 2 minggu tuh bayangkan laki kau mesti mesti apa kan kalau 2 minggu tidak berada di rumah mesti risau kan. Jadi bermaksud di sana sepanjang mengikuti kembara ini banyak benda-benda yang kita boleh pelajari lah sepanjang itu. Mungkin Sharon boleh ikutlah. Oke, dia bilang nih buat penerangan di seluruh Sabah yang kibar bendera sudah rosak belusup perlu ditukar yang baru, dia bilang. Iya. Lepas tu semangat cintakan negara kita Malaysia. Saya dari Kota Belut, dia bilang. Harap pihak Jabatan Penerangan. Oke, kita take note, oke. So itulah adalah antara yang kita kongsikan pada hari inilah kan. Salah satunya pemasangan jalur gemilang, satu rumah, satu jalur gemilang, dan juga Kembara Merdeka. Tapi kita mau share juga mengenai bukan share, kita mau ucap tahniah. Iya, tahniah. Sharon kau dulu apa? Bukan STPM kan? Bukan STPM. Oke, macam tapa. mana tuh? Masing-masing lah bahkan. Masing-masing. Saya dulu pun merupakan pelajar STPM juga, jadi kami mau mengucapkan tahniah kepada pelajar-pelajar STPM atas keputusan yang kamu orang perolehi kemarin. Sangat bangga
Kan ada yang saya nampak teresak-esak Kan, lagi. Oh. nangis saya tengok tuh video. Kamu orang tuh yang followers sudah tengok ke tuh video jabatan penerangan yang pergi kemarin tuh. Iya. Saya tengok saya menangis tuh. Sedih. Terkenang gila. Ay. Eh, terkenang. Tengok komen. Bendera Sabah juga betul. Betul. Ya Kita tak boleh Bendera juga Sabah. Ya lupakan. betul. Perlu dipasang juga pada Betul 30 juga. pada bulan 8 ni lah sebab 31 juga merupakan hari hari Sabah juga. Jangan kita lupa juga kepada Ya, kita jangan punya lupa juga. negeri juga. And then selepas kita kasih tahu yang pasal pelajaran STPM tadi kan, kita juga mau share mengenai bully cyber. Ya. Bully cyber yang tidak tahu yang berlaku di sekeliling kita ini, kita perlu berhati-hati ketika memberi komen ataupun apa saja bentuk Ya. bully cyber kan. Betul. Pernah Kak Sharon? Memang perkara biasa Perkara biasa lah bahkan. macam ni. Jadi janganlah kita begitu. So Ya. kalau kita tidak mau jadi kepada diri kita, janganlah kita buat begitu kepada Betul. orang lain. Dan kalau ada insiden bully cyber, sebenarnya kamu boleh ke saluran berikut. Okey, yang saya lihat ya, yang dikongsikan antaranya adalah mestilah Polis Diraja Malaysia lah salah satunya. Dan kedua adalah MCMC dan ketiga talian kasih 15999 dan ada juga Befriender. Befriender pun sebenarnya Sharon, untuk pengetahuan Sharon, kalau first time kau dengar, pernah dengar Befriender? Macam pernah dengar? Itu pun salah satu pusat sebenarnya untuk counselling, tapi dia juga boleh dilaporkan mengenai bully cyber dan juga ada cyber 999 lah. So itu antara tempat kita boleh membuat aduan lah mengenai insiden bully cyber ni. Okey? Okey, mari kita tengok lagi kita punya follower hari ini. Saya harap sambutan Hari Sabar ya, itu kita pun tidak tahu juga. Masih menunggu juga sebenarnya. Jadi untuk itu sajalah yang kami ingin kongsikan pada hari ini kan Sharon? Kan yang tadi itu? Iya. Jadi seperti biasa kami lah bahkan saya dan Sharon akan berlangsung lagi Minggu depan, minggu hari depan. yang sama, masa yang sama, Betul. 2.30 petang. Ya, jumpa kamu orang. Jangan lupa follow semua platform Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Bye bye.